Wel, ar ôl mis o hongian wrth y ffenest drosglwyddo fel Kate Bush efo Heathcliff, mae'r ffenest wedi cau a da ni yma i sôn am wythnos o drosglwyddiadau. Wel, diwrnod, i fod yn onest, yn y diwedd. Mae wedi bod yn ffenest ddiddorol, fwy pwysig na dim, da ni wedi cadw'n holl chwaraewyr yn do. Elliot Lee, Paul Mullin, wedi arwydd o cytundeb newydd. Arthur y Cwondo yma tan ddiwedd y tymor. A heddiw, oedd y fanfare mawr, da ni wedi cael Jack Marriott, ymosodwr o Fleetwood, a Luke Bolton, fydd yn debyg yn chwarae fel gan y pawb yn tîm Wrexham sydd ar yr asgell yn chwarae fel wingback. Mae o wedi ymuno, ond dim Jamie Lindsay o Rotherham oedd pawb yn hanner disgwyl ar y diwedd. Felly, dau fewn, a o'r garfan o'r 22, mae Liam McAlinden wedi mynd, a mae Jake Bickerstaff wedi mynd ar benthyg. Felly, Ifor, be di dy deimlad ydy? Ydy dy wydyr di'n hanner gwag neu ydy o'n hanner llawn? Hanner llawn. Wel, yng nghwpan ni o Goco yn hanner llawn achos bod hi'n hwyr. Ie, reit hapus. Dwi'n meddwl oedd pawb eisiau ymosodwr arall i gymryd y straen oddi ar Mullin. Mae Marius yn gwneud hynny, a mae Bolton edrych yn chwaraewr da. Gobeithio, ond dwi'n credu hyn, fydd o'n golygu falle wneud Phil Parkinson newid siap y tîm yn achlysurol, achos mae'n edrych yn fwy fel chwaraewr canol cae sy'n hoffi chwarae ar yr asgell, edrych na cefnwr i fi. Dwi'n gweld ambell i glip o'n ar YouTube, mae'n licio rhedeg lawr y dde, dod i torri fewn ar i dod chwith a seithi. So mae YouTube yn gallu bod yn gam arweiniol. Ond ie, mae'r Coco yn llifo yma heno. Arwel, sut mae'r whole licks efo ti? Iawn, dal yn gynnes. Da ni dal yn ffres ar ôl diwedd y ffenest, felly dwi'n gobeithio yna ddim mwy o surprises, ond yr unig beth wrach sydd wedi bod yn defnyddiol cael asgellwr sydd wedi gallu chwarae y ddwy asgell, dwi'n yn gwybod. Bolton, mae'n edrych fel jyst chwaraewr ochr dde, canol cae neu right back. Felly, chydig o siom o feddwl oed McLean mor effeithiol a cyson mae McLean wedi bod yn amlwg mae'n Mendy hefyd, ond ie, sydd wedi bod yn dda chwaraewr versatile, mae'n dweud, jyst i lenwi cwbl o fylchau. Ie, digon hapus, dim byd rhy exciting, dim byd Hollywood, really, na. Dyn ni'n ddangos fel bod ni wedi cael dau chwaraewr cyson sydd wedi chwarae lefel uwch, sydd wedi profi hynny'n ar lefel uwch, felly digon hapus. Ydy, dwi'n meddwl oedd na lot o enwau yn cael eu crybwyll yn doedd yn ystod y mis, a ymosodwyr yn arbennig, Johnson Clark Harris yn enghraifft dda o enwau mawr. Aaron Collins, wrth gwrs, y cwpl o ddyddiau ola oedd Cymro, chwarae Bristol Rovers, a chwaraewr arbennig o dda, fysa wedi costio rhyw 750,000 yn ôl y sôn. Felly dwi'n meddwl, does na ddim wow factor falle i'r ddau yma, ond maen nhw bendant yn chwaraewyr sy'n ychwanegu at y garfan, cryfhau'r garfan. Falle ddim o reidrwydd yn yr 11 cyntaf o'r dechrau, dwi'n meddwl. Yna wedi gafon ni chwarae Salford dydd Sadwrn, lle falle sy'n Luke Bolton wedi cael cyfle i chwarae. Ond ti sôn falle bod ni ddim efo chwaraewr sy'n gallu chwarae mewn safleoedd eraill. Wel, mae Anthony Ford, wrth gwrs, yn gallu chwarae ar y chwith a'r dde ac yn ganol y cae. So falle bod o'n cymryd drosodd rôl Liam McAlinden, oedd yn, wel, fysa rhai yn deud, ddim yn gallu chwarae yn nunlle, ond o'n gen i fo ddim safle amlwg. O'n i chydig bach yn siomedig i beidio cael cefnwr canol, i fod yn onest. Dwi'n meddwl, oedden ni chydig o wan yn fan'na Blackburn, a o'n i'n gobeithio am gefnwr canol efo chydig o pace, o rhywun oedd yn sydyn. Ond wedi deud hynny, mae'r garfan bendant
yn gryfach na gwydd o. Ac os da ni'n meddwl pam wnaeth y ffenest gau ar ddiwedd mis Awst, oedd Paul Mullin allan dal i fod wedi anafu a pethau felly, so da ni mewn sefyllfa dipyn cryfach yn mynd i fewn i'r 3 mis ola, os na da ni'n mynd i'r gem ail gyfle. So dwi'n ddigon hapus efo'r. Ie, un peth arall yn Bolton, mae o'n dim ond 24 ydi o, dwi'n meddwl. Wedyn mae hynny'n eitha gwahanol i Parkinson. Fel arfer, mae'n licio arwyddiad chwaraewyr bach yn hyn, bach o brofiad sydd wedi falle ar ei ffordd i lawr neu ar y brig, ond mae hynny'n falle yn addawol bod o'n rhywun i'r dyfodol. Ond mae hefyd yn codi cwestiwn i fi am Ford. Ydy o wedi anafu? Achos o neb yn sôn am dod ar rhywun cefnwr de i fewn, a os yna broblem o fan, ydyn ni'n gwybod amdano fo. Gawn ni weld, ond falle, dwi'n amas eith o yn syth mewn i'r tîm ar gyfer dysadon, ond gawn ni weld. Dwi'n meddwl, nes ti sôn falle bod o fwy asgellwr, a mae o yn chwaraewr ymosodol, ond nes i weld eto gyfweliad ar fatha wefan Wrecsam, a nath o ddisgrifio ei hun fel wingback, sy'n gallu chwarae fel asgellwr, neu yn gallu chwarae fel cefnwr de. Felly dwi ddim yn meddwl yn ambell un yn gobeithio bod Parky mynd i newid i formation, ond dwi'n meddwl mae'r disgwyl fydda nhw. Ond mae'n ddiddorol, mae'r ddau chwaraewr ifanc a cyffroes mae wedi dewis chwarae yn yr un safle. Mae Barnett yn debyg, yn dydi? Mae o'n yn sydyn ac efo lot o potential. Ond na, mae'n neis gweld rhywun. Mae o'n edrych yn chwaraewr cyffroes, yn dydi? A mae o'n yn un ar gyfer y dyfodol. A Marriott falle ychydig bach, fel nes i ddisgrifio, wedi cyrraedd copa ei yrfa, falle. Ond eto rhywun i ychwanegu at y garfan, ydy? Ydy o'n rhy debyg i Mullin, ddo? Ydy'r ddau mynd i allu chwarae fe gilydd, neu rhywun i ddod ymlaen yn lle Mullin? Neu rhoi gorffwys i Mullin ydy o? Dwi'n yn siŵr. Ydy, mae gennym ni 3 chwaraewr mawr sy'n ennill bêl yn yr awyr. Falle mae Bickerstaff oedd yr unig un arall oedd yn debyg i Mullin yn da. Wedyn, so ti'n gobeithio fod Marriott falle yn mynd i roi mwy o gystadleuaeth i Mullin. Ond mae'n rhoi'r opsiwn i ni a chwarae 3 yn y blaen, ydy, os da ni yn newid yn y 10 munud ola i fynd ar ôl y pwyntiau neu rhywbeth. A fysa fe'n ddiddorol gweld, falle, oedd i cartre bod ni chwarae dau sef efo fath ychydig mwy o gyflymder yn lle bod ni'n dibynnu ar hitio'r bêl hir yn yr awyr sydd ddim di bod mor llwyddiannus â hynny yn ddiweddar. Felly na, fydd o'n ddiddorol gweld y bydd, ond dwi'n meddwl mae'n rhoi mwy o opsiynau i ni, a gobeithio bydd Stephen Fletcher yn ôl yn fuan, achos mae o yn amlwg yn ychwanegiad pan mae o ar gael. A wedyn, os ti'n meddwl fod gen ti Fletcher, Palmer, Dolby, Mullin a Marriott, mae gen ti opsiynau felly, yn does? Be ti fel y fyri arol? Ie, be da ni eisiau di, pwy di'r chwaraewr sy'n dod ar gorau allan o Paul Mullin yn de? Dyna beth da ni'n chwilio amdano fo, mae'r pedigree gan Paul Mullin. Pwy di'r chwaraewr gorau ar y funud sy'n dod ar gorau allan o fo? Fletcher, sy'n ti'n dweud, mae'n siŵr, ie? Ar ei orau. Palmer yn oce, a dyn nhw'n partneriaeth perffaith. Well gen Paul Mullin chwarae efo Sam Dolby, mae'n debyg, o ran bod yn creu fy gyfleon iddo fo, mae wedi cyfwyll hyn yn y gorffennol, ond os di Marriott yn gallu dod o'r gorau allan o'n efo, greit dyna. Dwi'n teimlo os eisiau canolbwynt yn efo, sut ydyn ni'n cael gorau o Paul Mullin yn ytrach na cael chwaraewr i disodli fo, neu i falle fod yn partner i fo, beth yw'r ffordd gorau ydyn ni'n utilisio Paul Mullin. So, bydd yn ddiddorol os di o'n mynd i ddechrau efo fo, neu dod efo mlaen fel eilydd, gan i weld yna. A wedyn, wrth gwrs, oedd na sôn am Jamie Lindsay, oedd yn chwaraewr canol cae a ddim yn gefnwr, achos oedd pawb meddwl oherwydd yr anafiadaeth gennym ni yn y cefn, falle mae dyna be fyswn ni'n chwilio amdanyn nhw. Ddim di dod yn y diwedd, dwi'n meddwl falle bod Rotherham yn
gofyn am gormod o bres, pawb yn meddwl bod gen Wrexham bocedi di waelod. Ond wyt ti siomedig efo hynny efo'r bod ni ddim wedi cael rhywun yn ganol cae neu rhywun yn y cefn? Sa'n rhoi mwy o opsiwn i ni, dwi'n meddwl. Ti'n modd, da ni'n... ti'n modd, da ni'n siŵr pa mor ffit ydy'r cefnwyr yma gyd. So George Evans wedyn gofod symud nôl i'r cefn. Mo Connor di symud i'r cefn yn barod. Felly, sa un arall falle di helpu yn y canol na. Herwydd dydy, mae'n edrych i fi di Luke Young ddim yn chwaraewr ar gyfer adran 2 ac o bosib Jordan Davies chwaith. A mae debyg, sy'n ni disgwyl sa un o heina wedi symud ymlaen tas o rhywun wedi dod i fewn. Mymryn yn siomedig, ond eto, ti'n modd, mae rhaid ti sbio ar y tabl, da ni'n ail, lle da ni, trydydd yn y tabl, ond da ni'n gyffyrddus yn trydydd i chwarae llai gema, y pobl tu ôl i ni. So, but dwi'n cael bob dim, dwi'n meddwl. Tymor hir, ti'n meddwl, falle mae yn yr had os da ni yn mynd i fyny, dyna pryd i ddod ar chwaraewyr mawr i fewn a splasho'r cash go iawn, lle. Dwi'n licio cyhoeddi fod ni'n ail yn y tabl i ddechrau. Felly, bod ni ddim wedi chwarae lot yn ddiweddar a ddim wedi cael canlyniadau gwych, mae'n syndod bod ni'n dal yn ail. Felly mae o yn gosod ni am y gemau nesaf dydy. Felly, dwi'n meddwl mae'r cwestiwn hanner llawn neu hanner gwag na cwestiwn teg yn dydy, dwi'n meddwl, achos dydy o ddim yn waw, ond mae o'n ffenest solat dydy, 7 allan o 10, fyswn i'n deud, os i'n rhoi marc. Ond elfen o ni dallu gallu'r gwell, ond os ydym ni'n mynd i fyny, a mae gennym ni gyfle da wneud hynny, mae'n debyg fi gennym ni chydig o arian i wario yn yr ha, lle mae yna fwy o werth i gael am arian yn does. Mae yna chwaraewyr sydd allan y cytundeb, a dyna'r irony wrth gwrs ydy falle fedrwn ni fynd yn ôl i gael Jamie Lindsay am ddim yn yr ha, a fydd roedd yn mynd dyfaru fod nhw wedi colli 400,000 o bunnau wrth trio bod yn farus falle. Wedyn, gawn ni weld. Gafon ni drip hir iawn i Ogledd Lloegr o Gaerdydd, nos Lun. Lot o law a tywydd, a gafon ni 20 munud cyffroes iawn pan foedd Wrexham 1-0 ar y blaen. Cyfle da iawn i fynd 2 gol i ddim ar y blaen, a fysa hynny wedi gwneud pethau ddiddorol iawn. Ond yn anffodus, colli oedd yr hanes ar y diwedd o 4-1, a gêm chydig yn siomedig, yn awedig ar ôl colli i gas newydd yr wythnos cynt. Felly mae Wrexham wedi colli 2 gêm yn olynol am y tro cynta ers y gêm Grimsby a Bromley a Dagenham ar ddiwedd, wel, tymor a hanner yn ôl. Felly mae o'n falle'n codi ambell i gwestiwn. Ond beth y deimlad ydy am y gêm yn Blackburn efo'r? Am y gêm ei hun, o'n i'n meddwl bod ni bach yn fflat, really. Ti'n meddwl, os ti'n meddwl nôl i llynedd, gêm y Coventry a Sheffield United, os ni godi'n gêm a rhoi braw iddyn nhw, o'n i'n teimlo hynny. Hyd yn oed pe gafson ni'r gol, o'n i'n meddwl, o'n i'n cweit yna heno. Mi oedd Blackburn yn well na gwni disgwyl i fod yn deg. Oedden nhw'n symud y bel yn dda iawn. Ogian gweithio'n galed. Nes nhw gymryd i cyfleon yn dda. Oedden ni just dim yna. Camgymeriadau gwirion. O'Connell yn chwarae'n dda, Okonkwo. Dwi'n gwybod, o'n i'n sefyll yn ymyldialen a dwi'n gwybod faint o weithiau nes di feio clywed am y gols, ond dyna ni. So, Siom, ond mae wastad werth y daith yn dydi, so a ddeud hynny. Ydy, oedd hi daith... Mae'n yna rhywbeth gwych am bod efo 7,300 cefnogwyr Wrexham, a wedyn pam ti ar y blaen, mae'n awyrgylch arbennig. A chwarae teg i'r cefnogwyr, o pawb yn canu ar y diwedd, ac o pawb bobl yn ei siarad efo gwrando ar y teledu yn dweud fod o'n swnio'n gret. Ar ddiwedd y dydd, gyngrair yn wedig flwyddyn yma sy'n bwysig, ond oedd o...
pan oeddwn ni chwarae mor dda yn Coventry ac yn erbyn Sheffield United, oedd na chydig o siom. A fel ti'n dweud, dwi'n meddwl, dyna'r peth i fi oedd fwy o siomedig, oedd fod bob un gêm gôl nath ni ildio oherwydd yn camgymeriadau ni, i fod yn onest, ac oedden ni chydig bach yn fler, ie, y tri yn y cefn ag y Cwanco yn gwneud camgymeriadau, ynde. A gobeithio fydd rhywun ifanc fel Max Clyweth yn gallu dysgu o'i gangymeriadau a symud ymlaen. Ond o'n i'n meddwl bore yma, o'n i'n meddwl am Max Clyweth, a pawb yn dweud bod o'n 21 a mynd i ddatblygu a pethau felly, a wedyn nes i gofio, ond oedd Tony Adams yn Captain Arsenal yn 21 hefyd yn doedd, so Reit, felly, ie. so mae'na ifanc a mae'na ifanc. Ond beth ti'n meddwl Arwel? Ie, fel rhywun oedd yn gorau gweithio trwy dydd llun, wedi methu mynd i fyny. O'ch chi'n iawn, oedd yr dorf yn, oedd yr uchafbwynt, rili, a ar y teledu oeddwn ni weld yn amlwg, dim ond un peth, mae'r gemau yma ar y gwpan yr FA di ddangos ydi, pa mor gryf di'r diwyniant o ran yr fans, so oedd hynna'n braf i weld. Ond dim cwynion gymaint o hynna, rili, o'n nhw'n dim gwell, a Blackburn yn dim gwell. Mae'n beth buddiol weithiau jyst cael yn atgoffa lle yda ni pa fath o ansawdd o chwaraewyr ar hyd ar draws y cae sy'n eisiau gael mwyn cynnal tîm yn y bencampwriaeth. Felly, dim yn ddrwg o beth i gyd, dwi'n meddwl bod ni wedi cael yn atgoffa be ydy safon bencampwriaeth, a yn amlwg fedrwn ni ganolbwyntio ar y gyngrair rwan, ond na, o'n i'm yn agos at heiddi ennill unrhyw amser, hyd yn oed pan oedd un i ddim ar y fyny, a rwy'n yn cael rhyw deimlad bod hi'n mynd i fod yn noson anodd, a mi oedd hi'n noson anodd. Oedd, dwi'n meddwl, yr un cyfle na, gafon ni gyfle da iawn i fod dwy ar y blaen, do, a wedyn dwi'n meddwl, sa hynny di digwydd, sa'n gêm diddorol, nes i ddeud wrth ar y pryd, ond mae hwn yn teimlo fel gêm Coventry, di un gol ddim yn mynd i fod yn ddigon, mae rhaid ni drio cael un arall, achos mae nhw yn mynd i sgorio, ond wrth gwrs, nath ni fethu'r cyfle yna, a wedyn, 2-1 tu ôl, a wedyn to, ildio ar hanner amser y de, a wedyn oedd ti'n gwybod, so ddwy gol i un, efo deg mynd i fynd, pan ti'n chances di dwyt, ond unwaith oedd ni tair i ni lawr, oedd o'n mynd i fod yn dalcan caled. A mae'n rhaid i gofio, fel ti'n deud Arwel, mae yna wahaniaeth, does, so oedd carfan Blackburn werth £100 million o bunnau, a da ni'n sôn am y ffenest, ond da ni'n lla'n agos i hynna, da ni'n, falle bod gennym ni bres yn cyngred 2, ond mae o, ydy, mae ffordd dda o ffocws i'r meddwl a weddill y tymor, ond hefyd falle oedd o chydig bach o gic i ddod a cwbl o chwaraewyr i fewn ar ddiwedd y ffenest drosglwyddo, achos falle sa'n ni wedi ennill, fysa ni wedi gallu twyllo'n hynny fod popeth yn edrych yn dda. Ifor? Ie, dwi'n cytuno, mae'r bwlch na yn enfawr, o'n i'n mynd falle di twyllo'n hun bod ni'n bron yna, ond mae'n enfawr. A hefyd dwi'n meddwl bod y steil da ni'n chwarae'n helpu. Da ni'n gadael y 3 yn y canol. Os gynnu nhw'n gobaith wedyn, os yw'r tîm arall yn chwarae 4 yn y canol, neu'n bach yn gyflymach. A mae hynny'n rhan o'r ethos yna skin Parkinson dydy. Mae mor styfnig, wnaeth o ddim newid. Un o'r pe mae'n amlwg i bawb, bod y broblem, da ni'n methu cael y bel, da ni'n tueddu wedyn i gicio'n hir, a wedyn di dolbi, a pam o ddim o'r safon i allu creu unrhyw beth i Mylun. A peth arall am Mylun, gath o ryw un hanner cyfle yn yr ail hanner, a dwi'n meddwl, llynedd so fod i cael rhywbeth o hwnna, ti'n bod, wedi cael shot neu beth, ond dio ddim cweit yna na di. A felly, mae'n ti'n falch bod Marius wedi dod i fewn i gymryd bach o'r pwys yma, oddi arno fo. Ond oedd hi'n noson i sobri rhywun i raddau, felly. Oi, dwi'n meddwl, o gofio, yn gêm Coventry a Sheffield United, oedden ni tu ôl i'r gôl mewn safle tebyg yn doedd, felly so oedden ti'n gweld y gêm yn debyg, ond oedd Mullin yn edrych yn beryg iawn, ac oedd y chwaraewr y gêm yn erbyn Sheffield United a Coventry, ond yn erbyn Blackburn doedd o ddim yn edrych angen mor beryg, felly mae o dal i ddod yn ôl, ond mae wedi cael anaf cas ofnadwy, dydy, ond dwi'n meddwl mae o chydig bach o thema
heddiw da ni'n gallu disgwyl i Mullin wneud o'r ben ei hun, mae angen cymorth ydy, a ddim o reidrwydd rhywun yn ei leo, ond mae o angen i bobl eraill ychwanegu, achos fedrwn ni ddim just disgwyl iddo fo uh, gwneud gwirthiau ar ben ei hun, a yn ewedig i wneud gwirthiau oddi cartre, achos doedd o ddim yn gwneud hynny hyd yn oed yn y gyngor genedlaethol, a mae gennym ni lot o gemau oddi cartre yn dod i fyny yn y mis nesaf, 5 gêm oddi cartre yn y 7 nesaf, i gyd yn mis Chwefror, a mae'r cynta yn Salford, sef hen glwb Luke Bolton, wrth gwrs, felly fydd yn ddiddorol gweld os fydd o yn cael chwarae ar y faic neu lle bynnag. Sut ti'n teimlo am y gêm yma, Arwel? Ie, yn anffodus i ni, really, ma nhw wedi cael rhyw ail-wynt, so oedd nhw ar reteb ofnadwy i Salford, nes rhyw 2-4 gêm yn ôl, na wedi cael gwared o'i Felwr. Felly, diolch o bosib yn amser gorau i chwarae nhw, ond dyma'r gêm berffaith i ni gael 3 pwynt o'r cartre. Mae'r gêm yna i ni brofi bod ni ddigon da i gael hediad da i fod in the running erbyn diwedd tymor. Sam rheswm pam, a yn ymwneud i gofod allan o gwpan hefyd, bydd ambell i chwaraewr yn siomedig, dwi'n meddwl, efo Porffer Martin yn ddiweddar, sut maen nhw wedi byclo dan y pwysau mewn cwpl o gemau, felly dwi'n meddwl, a dwi'n rhagweld perfformiad da, dwi'n byddiog fydd na backlash o'r perfformiad y diweddar, a mae'n beth da cael cwpl o chwaraewr newydd i mewn i godi'r gysadleuaeth yna, so dwi'n gobeithio am fuddugoliaeth dy sadwn dweud gwir, dwi'n mynd licio'r busnes yma bod ni'n dîm gwael oddi cartre. Felly, dwi'n meddwl bod yn gyfle i brofi yn anghywir dy sadwn. Ifor, ydyn ni'n dîm gwael oddi cartre? Yn sicr, da ni'n ddiweddar, da ni'n edrych yn fflat iawn. Dwi'n meddwl, fod yn onest, dwi'n meddwl ni'n lwcus i gyrra am weithig. Gathen ni gweir yn Walsall, a da ni'n lwcus i gyrra Swindon. Da ni'n mynd dîm da oddi cartre, na i ddweud hynny. A dwi'n meddwl da ni wedi colli'n ffordd chydig oddi cartre. Gan i weld. Mae'n ddiddorol, da ni wedi arwyddo chwaraewr sy'n allweddol iddyn nhw. Falle bod hynny'n mynd i fod yn bach o ergyd iddyn nhw, gath o assist dy sadwn, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl, sy'n ni'n cymryd pwynt, really. Sy'n ni'n fwy na bodlon efo pwynt dy sadwn, a just pen i lawr wedyn. Fel ti'n dweud, mae'n lot o gemau caled i ddod, a mae jyst eisiau cael gen i bwynt yn pob gêm oddi cartre, ennill rei adre, oedden ni'n iawn de, ond dwi'n tueddu feddwl mae rhaid i wneud rhywbeth i godi'n gêm, a falle mae'r chwaraewyr newydd fydd yn helpu ni wneud hynny. So Salford, wrth gwrs, ennill yn Crew, dy sadwn, felly mae nhw ar rediad eitha da, y dro yn Bradford yr wythnos cynt. Ennill yn Crawley, so maen nhw wedi cael 2 canlyniad da oddi cartre yn ôl, a maen nhw adre rwan. Ond dwi'n cytuno fo ti, Arwel, da ni wedi bod yn dda iawn am ddod yn ôl ar ôl perfformiad gwael yn y gorffennol, ond fel arfer, mae bobl yn sôn am Halifax, ond oedd y gêm wedyn ar y cae ras yn doedd yn erbyn Notts County, a mae'n fel arfer, ti'n cael un gêm i ffwr a un gêm adre, felly da ni'n cael y cyfle i fawnsio nôl, ond da ni wedi cael 2 gêm siomedig, canlyniad siomedig, ond ffordd siomedig hefyd yng Nghas Newydd ac yn Blackburn, felly mae gêm dy sadwn yn gêm bwysig, dwi'n meddwl, i ni gael momentum yn ôl. Da chi'n gwybod mae fi di'r person ola i gymryd gêm gyfartal, achos yn ystadegol, dio ddim yn syniad da, ond dwi'n meddwl fyswn i'n cymryd gêm gyfartal dy sadwn, achos dydy colli 2 gêm oddi cartre yn ôl ddim yn mynd i roi ni mewn sefyllfa da i'r holl gemau eraill oddi cartre am y mis yna, felly mae'n bwysig bod ni'n o leia yn
yn cael rhywbeth o'r daith i Salford. Felly, am unwaith, dwi'n cytuno fe efo'r byswn i'n cymryd gêm gyfartal. Rhaid ni wneud pods yn hwyrach yn amlach. Ie. Felly, be wyt ti'n meddwl fel canlyniad Arwel? Wel, dwi'n mynd i sticio i fuddugoliaeth i Wrecsam, jyst achos os da ni'n o ddifri am fod yn y tri uchaf, dwi'n meddwl mae rai ni ysgwyd yr syniad yma bod ni'n dîm gwael yr i cartre, felly dwi'n mynd 2-0 i Wrecsam. Da iawn. Efo'r? 1-1. Dwi dal eisiau ennill. Ond dwi'n meddwl... Dwi'n digwydd yn afal iawn. Na i ddeud dim. Difyr. Ie. Difyr iawn. A'r cwestiwn ola, pwy fydd y chwarae? Da ni disgwyl unrhyw newidiadau o'r tîm nath chwarae nos lun. Efo'r? Swn i'n dod o tynnu Cliff Mewn. Bosib yn lle clyweth. Yn siŵr. Swn i'n falle rhoi Mendy i lle McLean. Rhoi gorffwys bach i McLean. Mae yna opsiynau rwan, does? Os ti'n cael chwarae, ti'n mynd i chwarae Bolton. Pam lai. Dwi'n meddwl gath Cannon game dda nos lun. Dwi'n meddwl bod y pick on yn y lle. A falle Marius ar y banc a rhoi rhyw hanner awr iddo ar y diwedd. Dwi'n meddwl mae'n ti rhoi un cyfle arall i Palmer. Oedd o'n edrych yn ara deg ofnadwy nos lun, ond ti'n meddwl, falle ddyllen nhw wneud rhywbeth yn ebyn Salford. Swn i'n newid, ddim newid gormod, Clywys, McLean a Dolby swn i'n bosib yn tynnu allan o'r dîm nos lun. Arwel? Ie, o ran O'Connell, dwi'n jyst ddim yn ffit a'ch beth. O'n i'n teimlo dros fo, rili, gyda'r lech o mewn yn dod ar ôl i boel gol yr cerdyn coch neu, a dwi'n jyst ddim yn match fit. Dwi'n meddwl, ond dwi'n meddwl bod yna chwarae o'r safon yn O'Connell, so... Swn i'n dechrau O'Connell, os di'n hyderus, swn i'n mynd newid lot. Cadw'r canol cael un peth, nhw di'n canol cael cryfa ni. Di Fletcher ddim cweit yn ffit dwi'n meddwl na chdi i dechrau, swn i'n wrth modd os oes o. Felly, dwi'n meddwl swn i'n newid tîm a dechrau yn ebyn Blackburn. Dwi'n meddwl swn i'n dweud ail gyfle iddyn nhw. Os dim McLean yn ffit, mae'n effeithiol iawn. Barnes yn dechrau dod yn ôl mewn i, dwi'n meddwl, gyfle fod chydig bach fwy ymosodol o bosib. Ond y sicr mae eisiau targedu'r asgell chwyth na, achos os mae Bolton ydy'r gefnwr de iddyn nhw, eisiau targedu hwnna, sy'n ni'n dweud. Sy'n ni'n digon hapus dechrau'r un tîm, wedi gwir. Ie, bydd o ddiddorol, dwi'n meddwl, fel efo'r deud, dwi'n meddwl, dyna un peth mae'r y ffenest osglwyddo wedi wneud, ydy mae gennym ni opsiynau ym mhob un safle rwan, yn does? So falle fel Paul Mullin oedd yr unig un, oedd hefyd rhyw gystadleuaeth am ei safle fo, ond wedyn o leia mae Marriott yn rhywun sydd yn gallu chwarae'r un rôl, yn dydi? Felly mae pawb efo rhywun sy'n gallu chwarae safle nhw, so mae gennym ni garfan cry, felly fedri di wneud dadl dros y cae am pwy chwarae yn rhan fwyaf safleoedd. Ond dwi'n meddwl wneith o newid rhyw lawer. Oedd o yn free hit i bob pwrpas yn doedd. Oedd wedi dweud wrth ystret, doedd y gêm Blackburn ddim bwysig, ond ar ôl colli has newydd heddiw, dwi'n meddwl fod canlyniad a perfformiad da yn erbyn Salford yn bwysig. Felly, wneith o'n newid llawer. Dwi'n cytuno, os ydy Tynnu Cliff yn ffit, falle fyswn i chwarae fo yn lle blwywaith yn arbennig mewn gêm oddi cartre lle ti'n mynd i orau wneud dipyn o amddiffyn. Ond, fel ti'n dweud hefyd i O'Connell ddim yn edrych yn hollol ffit, so ti'n mysio chwarae gormod o chwaraewyr sydd ddim yn ffit ar yr un pryd yn agos yn yr un rhan o'r cae. Felly dwi'n mynd disgwyl lot o newidiadau a dydy Parkinson ddim yn dieddol o ddod â chwaraewyr newydd yn syth i fewn chwaith na. Dwi'n disgwyl yma ar y fainc fydd
Marietta Bolton, a hyd yn oed os di Bolton yn cael chwarae yna gan fod o Salford falle fod yn rhan o'r trosglwyddiad bod o ddim yn chwarae dy Sadwrn. Felly, gêm gyffroes, gêm bwysig. Mae bob un o hyn y blaen yn mynd i fod yn bwysig, ond mae'r mis nesaf yma yn dyngedfennol. Dwi'n meddwl, os fydda ni dal yn y tri ucha ar ddiwedd mis Chwefror, mae'n argoeli'n dda iawn i ni. Ond mae'n waith caled, achos da ni chwarae Dysadwn, dy Mawrth, Dysadwn, dy Mawrth, Dysadwn, dy Mawrth trwy'r mis hefyd. Felly mae hynny mynd i wneud pethau'n anodd i ni hefyd, ydyn ni hefo ail newid y gemau. Ond da ni'n lled hyderus, a pawb ond fi yn meddwl fod ni'n gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gôl.